sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miya gom asóm. Miya onórar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun kessú bidecór hóbor loiyóre házir óiyum. Ziín Iran, Israel, Amerika larái ódde híin ódde Afganistán ar Pakistánor dormiyani mare larái ókkol lagatar soledde, iínor babote hoiyum buli acá gorí. Óile sáte mare ziín niki Pakistánor Air Force asé, Pakistánor Air Force ottún military ye filin loi zaiyóre, ziyán Afganistánor rajdán Kobul asé, Kobulor mare filin loi hámla gorónor zoriya ekkada ziín niki nicár adot boni giyé goi de héndilla maincóre rehabilitation goré de, yáni ki nicár adot sáraibólla buliyóre héndilla dabai ocúd goré de, hítarar dhaktarhánar mare hámla gorónor zoriya 400 foijjonto manúic moijje buli hoiyé, ar 250 foijjonto manúic zohóm óiye buli hoiyóre héndilla hoiyé de dahá giyé. Kintu Pakistáne hoódde ziyán niki 9 lombor fulicor district asé, yíanor mare maijje héndilla hoiyóre yó hoór. Zibá niki héndilla Afganistánor torfóttun hotá hoibar ejazot asé de 2 lombor zimmadar Mulla Hamdullah Fitrat hoóde ibár torfóttun Twitteror mare lekédde, goto hailla binna 9 bazi ziín Pakistánor Air Force asé, itarar torfóttun hámla guá goijjé de héçe. Ziyán niki hospital asé, yíanot 2000 foijjonto bed asé, ziínor mare dabai ocúd gorédde héndilla zagar mare hámla gorónor zoriya 400 mori giyé goi, aró bicí óibo, aró asté asté niyalar din meçir tole, debalor tole, báñgar tole ói giyé goi, iínoré asté asté niyalair eén hoiyóre yó hoiyé. Ehá aró híbar torfóttun hoódde, mora aró barit fare, Pakistánor torfóttun híinor mare juab dedde, ziín Afganistáne hoór iín sorasor misá ar golot information ókkol feladde, pablikor buz biyastó forók goríbolla buliyóre añára bos bana military target ziín asé, military installation ziín asé, ziyán rajdán Kobul asé, yíanor mare goijjí de eén hoiyóre yó hoiyé, ar ziyán niki Nangahar hoóde zaga yíanot eén hoiyóre Pakistánottún juab diyé. Ehá zibá niki chief spokesperson Afganistánor asé, ibár torfóttun endilla bekanuni dhaktarhánat hámla goijjé de yíanoré añára condemn gorí, ar héndilla ekkada mabela yían insaniyotor hélaf ar kanune mana no za, eén hoiyóre yó hoiyé. Ehá Pakistánor torfóttun ziín hámla goijjé, iínoré honóttor mare juab no di no táikkum, eén hoiyóre yó hoónor agottún héndilla Afganistánor torfóttun elan gorédde goto raitta border cross firing or mare héndilla sairjon Pakistani fous moijjé eén hoi hámla gorónor zoriya eén hoónor baade lóti Pakistáne zaiyóre filin loi urussul hámla ókkol gorónor zoriya edún moijjé buli hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar Pakistánor zibá Federal Minister for Information and Broadcasting or zibá niki Minister Ataullah Tarar asé, ibár torfóttun elan gorédde 663 zon foijjonto Afganistánor dá Pakistánor laráir mare moijjé, zibá niki Operation Righteous asé ibá, hókkor operation zibá asé ibár mare. Ar héndilla Afganistánor loi dá Pakistán loi 16 gónta foijjonto larái óiye de héçe 240 nowán foijjonto Afganistánor gáñthire añára borbad diyé, ar 44 cán foijjonto héndilla aró gáñthire añára kobza goijjí operation híbar mare, ar 887 zon foijjonto Afganor ziín niki operative fous asé, itarar torfóttun añárar loi mukabelar mare moijjé eén hoiyóre yó hoiyé. 224 cán foijjonto tank, baade military añára de garí, baade artillery gun zin asé, iínoré borbad de félaiyé, en hoiyóre endilla hoiyé, ar 70 zon foijjonto tarár fous añárar ziyól hánar mazé asé, en hoiyóre Pakistanor torfottún hoódde yiánoré yó dahá za. Há, Iran zin niki asé, itarár torfottún Israilor baade Amerikar bes ókkolor mazé hámla goijjé dé héçe aijja 57 nomboror zibá niki misailor tara asé, ibáre maijjé dé héçe Romzanor zibá niki Cóbe Borat asé, Cóbe Borator dinoré borkot hísafe zulúm kurororé maijjé, ar 3 din foijjonto ibáre mara giyé, ar zibá niki lidar Mujtaba asé, ibár fua baade aró zin niki guragara fuain, 3 dinna fuain ódda moijjé dé, iínor bodolar mazé añárar torfottún 57 nomboror operation ibáre gorá giyé, ar endilla zedún niki gura fuain ókkol cóhid ói giyé goi, iínor bodola maranor zoriya Israilor becabeci zaga ókkolor mazé endilla foijjé. Aijja zin niki Iranor torfottún Israilor mazé hámla goijjé, Israilor mazé foredde héndilla video zor fore fán héndilla misail ókkol, drone ókkol foredde, iínoré dahá zar. Eçe kessú kessú ódede intercept gorér, kessú kessú ottú táiyore fúrai der, ar kessúre ruki nofarér. Endilla házar házar misail ókkol hás goríyore foredde dahá zar. Kiyólla uggúattún 80 foijjonto filer engoli hoddún misail bonibo yián hóabot odda hoi nofaré. Ar hás goríyore zin endilla Iranor fósor torfottún hámla goijjé, iín hás gorí tarár communication system, missile defense system, baade híinoré Khaibar Shekan zin niki asé, iín Imad, baade Ghadr system asé dé, iín loiyóre hámla goijjé buli hoiyé. Fúañti fúañti zin Qatar Al Udeid Airbase asé, iínor mazé yó hámla ókkol goijjé. Ehá Iranor torfottún hoódde, zin Arob dec asé, eçé Amerikar power nosolibo, Amerikar power hótom ói zaibogói, de dec zin zin asé iín Islami dec asé dé, ítarattún Islami power táibo dé, Islam azzar decoré tete hefazot goríbo dé, ar zon baáttu aiyóre nofaribó, añárar hefazot añára goríyum, tará honomikká hefazot gorí faredde nái, bos bana doulottún lizar gorí dé, ar fozzat foida goredde, en hoiyóre Iranor torfottún juab dedde, yiánoré yó zana giyé. Ehá Irane zin niki hámla gorér, hítara códorir uggúa tactic oré estemal goijjé dé hondilla hoilé, Irane iín foñtót odda añçat odda banai féle dé, zin niki Shahed drone asé, iínoré becittú thiañ hóssa óile 1000, 50,000 thiañ endilla hóssa óde Iranor thiañ, kiyólla eçe saman iín beca beci fa, kintu ei híin drone híinoré félaite uitarattún 50,000 dollar ola endilla misail ókkol mariyóre féla foré dé hísafe, ítara házar házar maille uitarattún edukún iín félaite miliyon miliyon thiañ hóssa ói zagói, yáni ki hom az hom taráre ek dhákottú códori loiyóre norom gorér, ar ek dhákottú cisbis moónga goríyore híkkaiyó norom gorér, ar ek dhákottú Israiloré sáf goríbolla bóliyore agagura fana gorí féler, gañt gorí féler. Ehá Donald Trump e hoódde Israiloré añára noóita buli hoddinor bútore Irane hótom gorí félaito, en hoiyóre yó hoór. Ehá Amerikar zin niki fous ókkol asé, itarar torfottún aijja elan goijjé dé, Ameriki fous 200 foijjonto zohóm óiye, éçe bútore 10 zon beci serious, zin base ne no base fata nai, baade ar 180 zon foijjonto duk faiyé dé héttun wafes nizor duty mare gorér, ar héndilla duk faiyé dé híin ammare kessú fuijjé, kessú héndilla matár mare duk faiyé, baade kessú héndilla intercept goijjé dé missile híinor báñga súra aina taina foriyóre zohóm óiye, héndilla óiye dé, en hoiyóre yó hoór. Ar 15 zon foijjonto zin niki Ameriki fous asé, iín moijjé buli hoiyóre yó, héndilla tarar hóbor mutabek zana za. Ehá, zibá aijja hámla goijjé, ibár zoriya Israilor mare héndilla beca beci zohóm óiye hoódde yiánoré héndilla tará elan gorédde dahá zar, zin pablik zohóm ór, iínoré hoódde moijjé dé iín, military moredde iín nohoó. Ehá, Iranor hámlar zoriya cúruttu lótiyóre 15 zon moijjé hoódde Israile, ar goto hailla 2000 hoil, aijja 3369 zon foijjonto Israilor mari Iranor hámlar zoriya zohóm óiye buli hoiyóre endilla Israilor midiya ókkolor mari lekédde yiánor yó zana za. Eha, ziín niki Israili fous ókkol asé, ítara endilla din bodin misá hóbor ókkol félaibolla yó kucíc goré, kiyólla zedún niki international media baade technology ziín asé, iín Israilor dá Amerikar kontrolot de hísafe tará dhoilla bodhoilla nathok ókkol goríyoré endilla larái ibá galor uore agottún zitibolla kucíc goré. Eha, ziín niki endilla Israil asé, mouka ibá faiyóre Lebanonor mari yó hámla ókkol beca beci gorér, ar 9 lak foijjonto manúic ehón gór sára bari sára ói giyé goi. Agottún ítara tuáñra toón yián lori zogói saf gorí en hoiyóre order de, baade híinoré milai féle endilla goríyoré gorér. Eha, endilla ziín niki Israili fous ókkol asé, ítara endilla meçittúno fous ókkol lamaiyé, ziín loiyóre, Hizbullah loiyóre beca beci mukabela ókkol soledde yiánor yó dahá zar. Aijja Israilor hámlar zoriya 13 zon cóhid óiye ar 21 zon zohóm óiye hoódde yiánoré zana giyé. Ar híinor juwabor mari ziyata táibar dá decóre hefazot goríbar operation zibá niki Hizbullar torfottún cúru goijjé, íbar mari aijja binna lotiyóre 2400 foijjonto operation solaiyé hoódde yiánoré Hizbullar torfottún elan goijjé. 11 foijjonto operation ziín niki Israile Folostin kobza goijjé de zaga híinot, 13 foijjonto operation Lebanonor bútore Israilor military goillé de iínor hélaf buli hoiyóre yó Hizbullar torfottún hoiyé. Ar endilla Hizbullah loiyóre mukabela ónor mari ziín niki Israili ducmon asé, ítarar nuksan óiye de éçe fañssán foijjonto laráir gañri nuksan ói giyé goi, fúçai felaiyé. Baade ziín niki endilla bunker manúic ókkol luwaibólla buliyóre ziín tolor gudam ókkol, tolor meçir tolor tala ókkol asé de, iínor mari hámla 12 foijjonto zaga ókkolor mari goijjé de, éçe híino borbad giyé goi. Baade ekkada kontrolor dá command roomor ofisore saf goríyoré borbad de félaiyé, ar ekkada settlement unit asé de, iínoré hámla gorónor zoriya manúic ókkol tará oinno mikká zonor mari mojbur gorí félaiyé buli hoiyóre Hizbullar torfottún hoódde yiánoré dahá zar. Ar endilla ziín niki Amerika asé, ítara zettót mari Iranoré 2 dinor bútore hótom gorí félaiyum endilla buzíyoré tará hámla ókkol goijjé. Zendilla niki Irak, Afganistan, Siriyar mari goijjíl, héndilla ódode Iranoré yó hótom gorí faribó buli tháijjil, kintu Irane dhoilla bodhoilla taktik ókkol estemal goríyoré ítarar matár sulódda zagói fán héndilla bafonot mojbur goijjé. Ar Amerikaye Yurópor doroza baijjar, Cinar doroza baijjar, taráre doriyar ziín niki jaáñs ókkol asé, iínoré escort dibolla ar hefazot goríbolla. Kintu endilla European Unionor torfottúno goto hailla saf goríyoré elan goijjé de, añára larái íbar mari cámil nóoiyum, larái híba añárár noó, híba larái kanuni noó, añára híbar mari cámil ói nofaijjum, eén hoiyóre Yurópor torfottún hoiyé, Kanadar torfottún elan goijjé, Japanor torfottún, baade Ostreliyar torfottúno saf gorí inkar gorí diyé, baade Cinaye aijjó nizam mari táikke. Ar héndilla dec bidecór modot magileyó Donald Trumpe héndilla nofonor zoriya añárar ziín niki escort dibar modot asé, iín zoldi héndilla Iranor doriyar hañsé foóñsibou gái rastar mari, eén hoiyóre yó hoódde dahá za. Ar motto zibá niki Donald Trump asé, híte hoódde, aññí Iranoré fózzat ibá hótom gorónor baade, ibát kamiyab ónor baade ziyán niki Cuba asé, Cuba dec yiánoré yó lofélaiyum, eén hoiyóre héndilla Donald Trumpor torfottún hoór. Eha Cubare Donald Trumpe economic sanction baade oil sanction ókkol maijjé, yáni ki Cuba hoóde dec yíanoré honó dece tel bisi nofaribóu, ar héndilla Cubar mare honó ekkán decóttu tel lizar de óite gile híinoré hámla goríbou buli hoói Donald Trumpor torfottún sanction maranor zoriya yiántun dui ek mac óiye de Cuba mare honó decottún tel ókkol lizai no farer. Yiánolla buliyóre decor mare telor crisis beci ói giyé goi, tel ókkol beca beci monga ói giyé goi. Endilla 1 litar tel 7 dholar foijjonto óiye, ekkada gari ful gora foredde gile 300 dholar tiañr tel bora fore. Eha goto hailla endilla komzuri óite óite goto hailla decti ammare ze niki karon asé, iín giyé goi, karon sári no fare de tel no tonor zoriya. Yiánolla buliyóre Donald Trump hoódde, añí Cuba ziyán asé, yiánoré lo felaiyum. Eén hoiyóre yó hoór, yáto zibá niki president asé, ibáre bodolai fela douk. Eén hoiyóre hoór, yáni dec yiánoré friendly loiyum eén hoódde. Yáni friendly lor héen hoódde gile, yáni ki kúci aci razinama loiyóre lor héen hoódde gile, iín mabala business or mare goré de. Honó ekkada company, ar ekkada company, dhoóñr company ye zodi cóñço company ókkolore saf der héen hoódde gile, cóñço company híanoré honíkka besa kina baade aza investment honó ekkada no goríbolla zodi saf di raké de óite gile, ar company hían mojbur ói zagói de honíkka besi no fariyóre ar ekkada keriya uçér baade gunárit táker híanolla buliyóre akerkar dhoóñr company hían loiyóre miliyóre company hían besi fele. Yá yó Cuba dec híanoré az goríyoré Donald Trump e friendly kini lo felaibó hoódde yiánoré endilla dahá zar. Ar ekkada ziyán niki Green Island asé yiánoré yó endilla kobza goríbolla Donald Trump or torfóttun hoódde yiánoré yó dahá zar. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yiánolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe gorí ar bái hañsé foóñsaité mone hoódde gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.